Саҥа дьиэлэри кытта сэргэстэһэ тутуллар 98 миэстэлээх уһуйаан дьиэтин үлэтэ олус кэтэһиилээх буолан үгүс киһини сэҥээрдэр. Федеральнай программанан ыытыллар бу тутуу 1300 квадратнай метрэ иэннээх биир мэндиэмэннээх буолуоҕа. Билиҥҥитэ материалынан хааччыллыы толору, онон үлэ тигинэччи барар. Үбүлээһини буоллаҕына оттон бу үс источниктан кэлэр федеральнай, республиканскай госбюджет уонна муниципальнай. Бу свайнай полеҕа легкостальной конструкция диэн аныгы материалынан тутуллар. Ол курдук бу тимир каркас уоннаттан аныгылыы вентилируемый фасадтаах уонна аныгы саҥа туох теплоизоляционный материалынан истиэнэтэ бүрүллэр. Үлэ генбэдэрээтчигинэн Союз хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ буолар. 2013 сылтан тутуу эйгэтигэр киирбит тэрилтэ Аммаҕа, Бэстээххэ, Покровскайга, Ленскэйгэ саҥа дьиэлэри дьэндэппит үөрүйэхтээх. Бу күҥҥэ дьиэ олоҕо оҥоһуллар, манна олохтоох уолаттартан хомуллубут биригээдэ үлэлиир. Биригээдэбит хүббэччэ киһи билигин данное время үлэлии дьыллар. Онтон өссө билигин эбии кэлиэхтээхтэр. Бу материалбыт барыта кэлэн турар. Ылыстыкаабыт билигин ылыстыкаабыты хомуйа кэлиэхтээхтэр. Оннуттан үлэ тэҥҥэ бара турар. Иһигэр төрт группалаах, музыкальнай туохтаах, аха, прогулочный, икки прогулочнайдаах. Удобствота барыта көрүллэ сылдьар, барыта уута хаара киирэ сылдьар ба. Сөбүлэҥ быһыытынан үлэ сэтинньи отутус күнүгэр диэри түмүктэниэхтээх. Быйыл бу тутууну кытта өссө 104 миэстэлээх Чуораанчык уһуйаан саҥа дьиэтэ үлэҕэ киириэҕэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.